apakah kepahaman yang sebenar bismillah itu? Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam salam alaika, salawatullah alaika. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, la maksuda illa Allah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wadhkur isma rabbika bukhratan wa asila. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah kuliah kita pada malam ini saya akan jelaskan sebahagian daripada hikmah amalan yang Allah perintah kepada kita, iaitu amalan zikrullah dengan menyebut nama Allah. Ismu Zatil Aliyah Allah. Kalimah Allah adalah nama Allah yang Allah sendiri namakan, seperti yang Allah sebut dalam ayat 20 surah Taha. Bismillahirrahmanirrahim. Innani ana Allah. Sesungguhnya aku ini Allah. Allah namakan dirinya dengan Allah. Innani ana Allah. La ilaha illa ana. Tiada ilah kecuali aku. Fa'budni, maka sembahlah aku. Wa aqimis shalah li dzikri. Dirikanlah sembahyang untuk ingat aku. Jadi Allah SWT perintah kita supaya menyebut namanya yang selalu disebut sebagai Ismu Zatil Aliyah, yaitu Allah, supaya kita mengingat dan menyebutnya. Dalam Quran ada beberapa ayat di mana Allah perintah supaya kita menyebut namanya. Antara lain Allah berfirman, wadhkur isma rabbika bukhratan wa asila. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Hendaklah kamu sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah sepanjang siang dan malam. Hendaklah kamu sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah dengan menumpukan perhatian sepenuhnya kepada Allah. Allah juga berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Hendaklah kamu sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu, fi nafsika. Allah perintah kita supaya kita berzikir, menyebut Allah di dalam hati, sehingga hati kita ini tadarruk kepada Allah, takut kepada Allah tanpa ada suara sepanjang masa siang dan malam, supaya hati kita lepas daripada penyakit ghaflah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi pada malam ini saya nak terangkan apakah antara hikmah atau katalah kebaikan bila kita berzikir dengan menyebut ismu zat Allah untuk mendapat jawapan yang tepat dan benar. Kita gunakanlah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Bismillah alladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa sami'un alim. Hadis ini sebenarnya menyentuh tentang kelebihan atau hikmah
yang akan didapati oleh orang yang berzikir menyebut Allah, Allah. Sama ada secara sir dalam hati tak ada suara, ataupun secara jihar dengan bersuara. Maknanya zikir Allah, Allah itu boleh dilakukan tanpa ada suara dalam hati. Ini yang disebut oleh Allah dalam ayat 205 surah Al-A'raf. Dan boleh juga disebut di lidah dengan bersuara Allah, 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 Allah. Jadi Rasulullah SAW dalam hadisnya tadi ada menjelaskan secara ringkas hikmah orang yang berzikir dengan Ismul Zatil Aliyah Allah, Allah. Rasulullah mulakan hadisnya dengan menyebut Bismillah. Apa maksud Rasulullah mulakan hadis ini dengan Bismillah? Kemudian diikuti la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiun alim. Sebenarnya tuan-tuan, kita kita mestilah faham apa maksud Bismillah itu. Hakikat Bismillah itu apa dia? Kita memang dah biasa ya sebati dengan amalan Bismillah. Kerana bila kita belajar agama, ustaz-ustaz kita memang selalu sebut nak buat sesuatu mestilah mulakan dengan ucapan Bismillah. Kerana kalau tidak dimulakan dengan ucapan Bismillah, maka perbuatan yang baik tak dapat rahmat daripada Allah. Selalunya ustaz-ustaz kita gunakan sebuah hadis Nabi, kullu amrin dzibalin la yabda'u bi bismillah wa huwa aqta'u. Tiap-tiap perbuatan yang baik tidak dimulakan dengan ucapan Bismillah, maka perbuatan itu terputus daripada rahmat Allah. Kerana itulah kita biasa saja nak makan, nak berjalan, nak bangun Bismillah supaya dapat rahmat. Itu kita memang dah sebati, pahaman ni sudah sebati dengan kita. Tetapi tuan-tuan ni, apakah kepahaman yang sebenar Bismillah itu? Macam mana kita nak sampai ke tingkat Bismillah? Hadis Nabi Muhammad SAW ini menyebutkan selain daripada Bismillah ada lagi satu ma'a ismihi, ma'a ismillah, beserta dengan nama Allah. Cuba tuan-tuan fikir, beserta dengan nama Allah dulu ke, ma'a ismillah dulu ke, atau Bismillah? Beserta nama Allah dulu ke ataupun dengan nama Allah? Jadi kita nak faham tuan-tuan ni, sebenarnya sebelum kita sampai ke hakikat Bismillah, atau sebelum kita sampai ke tingkat Bismillah, mestilah kita terlebih dahulu sampai ma'a ismillah, beserta dengan nama Allah. Sesudah kita beserta dengan nama Allah, barulah kita Bismillah. Tetapi sebelum kita sampai ma'a ismillah, kita mestilah sebut banyak-banyak kalimah Allah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu sebut dan ingat Allah sebanyak-banyaknya. Jadi dimulai dengan zikir menyebut Allah, Allah sebanyak-banyaknya, supaya kita sampai ke tingkat ma'a ismillah, beserta nama Allah. Lepas itu meningkat lagi ke tingkat Bismillah, dan akhir sekali ke tingkat Billah. Billah ni tuan-tuan, selalu kita baca kan. Kita baca apa? La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Masa saya kecil-kecil dulu di kampung, abang-abang, pakcik-pakcik
bila nak angkat benda berat. Orang kampung biasalah, kelapa kering ke, ya, kopi ke, satu guni berat. Nak angkat tu sebut apa? Doa itulah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Billah, kalimah billah. Kalimah billah itu tuan, itu rahsia tauhid. Kalau kita faham dan kita sampai ke tingkat billah itu, memanglah hebat tauhid itu. Untuk memahami konsep billah ini, kita gunakanlah apa yang Allah perintah kepada Nabi. Dan perintah Allah kepada Nabi ini tentang billah ini, banyak peristiwa sejarah berlaku pada diri Nabi. Antara peristiwa sejarah yang direkodkan oleh Allah dalam Quran ialah, tak salah saya, peristiwa perang Uhud yang berlaku pada tahun 3 Hijrah. Dalam perang Uhud itu, bapa saudara Nabi yang Nabi sangat sayang, yaitu Hamzah bin Abdul Muttalib, terbunuh. Pembunuhan itu telah dirancang oleh orang-orang Quraisy, dirancang dengan rapi, ditugaskan kepada seorang hamba yang bernama Wahsy. Tuan Wahsy ini, ya, tuan punya Wahsy ini dijanjikan, kerana Wahsy ini dia tegap, tubuh ini tegap, kuat. Wahsy, kalau engkau boleh bunuh Sayyidina Hamzah, aku akan merdekakan kau. Tumpuan Wahsy hanya tengok Sayyidina Hamzah, akhirnya betul dapat dibunuh. Tapi bukan saja dibunuh, ya. Ikut setengah cerita, sesudah dibunuh itu macam dikelar-kelar lah mayatnya. Setengah ahli syarah kata diambil hatinya, dicincang-cincang, dikonyah-konyah. Jadi sesudah tamat perang, Rasulullah nampaklah mayat Sayyidina Hamzah ni yang menjadikan. Sahabat-sahabat tengok pun sangat sedih. Lalu para sahabat ni bercakap-cakap, nanti jagalah wahai orang Quraisy, sekiranya berlaku lagi satu peperangan, kami akan buat lebih hebat lagi daripada yang kamu buat terhadap Sayyidina Hamzah. Nabi pun rasa geram juga. Lalu turunlah ayat Quran. Turun ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in aqabtum fa'aqibu bima uqibtum bih. Wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Wahai orang-orang yang beriman, sekiranya kamu nak siksa musuh, buatlah seperti apa yang mereka buat terhadap kamu. Jangan lebih-lebih. Ini teguran daripada Allah. Wala in sabartum, sekiranya kamu bersabar saja, tak balas, sabar saja, biarkannya, sabar saja, jangan balas. Lahuwa khairul lisabirin. Itulah yang terbaik bagi orang yang sabar. Tapi Allah tahu, ya, macam mana dalam hati Nabi Muhammad. Allah tahu. Sebab itu Allah berfirman seterusnya, fasbir ya Muhammad, engkau sabarlah terus. Wa ma sabruka illa billah. Kesabaranmu itu tidak akan berlaku kecuali billah. Ini kalimah billah, tuan-tuan. Maksudnya Nabi Muhammad itu boleh bersabar bila billah. Kesabaran itu akan berlaku, akan terjadi sampai kepada hakikat sabar sebenar bila billah. Jadi itulah kalimah billah. Maknanya kesabaran Nabi itu akan dapat dicapai, hakikat kesabaran Nabi itu akan dapat dicapai billah. Tanpa billah tak akan dapat tercapai kesabaran Nabi. Begitu juga tuan-tuan, hakikatnya apa saja
perbuatan kita ni semuanya billah. Itulah diringkaskan la haula wala quwata illa billah al-aliyyil azim. Kalau kita balik semula ingatkan pelajaran tauhid. Pelajaran tauhid sifat ma'ani yang 7. Qadrat, iradat, ilmu, khayat, sama, basar, kalam. Ini sifat ma'ani. Sifat maknawiyah. Ini sifat maknawiyah ni lah baru billah. Apa dia? Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu khayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Mungkin tuan-tuan dah lupa. Apa beza antara sifat qadrat dengan kaunuhu qadiran? Apa beza antara sifat iradah dengan kaunuhu muridan? Apa beza? Bezanya tuan-tuan, qadrat itu sifat Allah yang bermakna Allah berkuasa. Itu pada akal kita saja. Tetapi kaunuhu qadiran itu realiti, bahawa apa saja, ya, apa saja makhluk kecil besar semuanya dikuasai oleh Allah. Ini kaunuhu qadiran. Disebut dalam Quran, innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah itu menguasai tiap-tiap sesuatu terus menerus. Apa saja kita tengok ni semua dalam genggaman kekuasaan Allah. Ini sifat maknawiyah. Sebab itu sifat maknawiyah ni tak boleh dicapai dengan akal, hanya boleh dicapai dengan hati. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, billah itu maknanya dengan kuasa Allah, dengan kehendak Allah, dengan rahmat Allah, dengan tadbir Allah. Billah. Jadi kalau Rasulullah tadi diingatkan oleh Allah, fasbir wa ma sabruka illa billah. Ya Muhammad, engkau bersabarlah saja terus untuk menghadapi masalah ini. Tetapi engkau tidak boleh bersabar kecuali kesabaranmu itu billah, dengan rahmat Allah, dengan kuasa Allah, dengan kehendak Allah, dengan takbir Allah. Itu makna billah. Jadi tuan-tuan, kita diperintah oleh Allah supaya berzikir dengan menyebut di lidah atau dalam hati Ismul Zat Allah, Allah, supaya kita sampai ke peringkat, mula-mula sampai ke peringkat apa? Ma'a ismihi, ma'a ismillah, beserta dengan nama Allah. Bila kita sudah sampai ke tingkat ini, ma'a ismillah, barulah kita sampai ke tingkat bismillah. Bila kita sampai di tingkat bismillah, barulah kita sampai billah. Ya? Kan ada 4 tahap. Tahap pertama kita sebut Allah, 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 Allah. Kalau bersuara, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Mungkin tuan-tuan ada pengalaman yang tengok orang berzikir Allah, Allah ini lama. Siapa yang ikut tarekat Ahmadiyah, dia sebut Allah, Allah itu lama. Saya ingat tahun 75, saya di Kota Baru pergi ke sebuah pondok. Tuan guru itu berzikir. Sesudah zikir la ilaha illallah itu lebih kurang 1 jam. Disambung lagi Allahu Allah, Allahu Allah, 1 jam lagi, 2 jam. Saya tak pernah pelik. Dalam hati saya, bila nak berhenti ni? Bila nak berhenti? Ini sebab Allahu Allah, Allahu Allah. Ini peringkat pertama, peringkat permulaan. Bila dah lama-lama Allahu Allah tadi, bersuara ke tidak bersuara? Kalau tak bersuara, diam dalam hati. Diam saja.
hati kita Allah, Allah, Allah. Ini tingkat pertama, ya, menyebut nama, mengingat nama Allah. Bila dah lama, dah jadi biasa, maka barulah meningkat tahap yang kedua. Apa dia? Ma'a ismillah, beserta nama Allah. Sesudah kita berada di tingkat yang kedua, ma'a ismillah, ma'a ismihi, barulah Allah tingkatkan ke tingkat yang ketiga, yaitu bismillah. Jadi tuan-tuan, nak sampai hakikat bismillah itu mesti ada amalan dasar, menyebut Allah, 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 Allah berhari-hari terus menerus, supaya Allah letakkan kita di tingkat kedua, ma'a ismillah. Kemudian barulah Allah sampaikan ke tingkat bismillah. Siapa yang melalui ini semua? Rasulullah, para sahabat. Sebab itulah, inilah di antara ciri-ciri kenapa umat Islam di zaman awal itu diakui, ya, kebaikannya oleh Rasulullah. Khairul kurni, sebaik-baik umat ialah yang hidup di kurun aku, kurun yang pertama. Summal ladzina yalunahum, kemudian mereka yang hidup di kurun berikutnya. Summal ladzina yalunahum, 3 kurun, pertama, kedua, ketiga. Inilah yang dinamakan zaman salafus soleh. Karena mereka ini antara rahsianya sentiasa berzikir Allah, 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 disampaikan oleh Allah ke tingkat kedua, ma'a ismihi, disampaikan oleh Allah ke tingkat ketiga, bismillah, akhir sekali disampaikan ke tingkat terakhir, billah. Inilah kekuatan umat Islam kalau berada di tingkat billah. Jadi kita nampak, dimulai dengan zikir menyebut Allah, Allah sebanyak-banyaknya, seperti yang Rasulullah buat. Karena antara sunnah Rasulullah itu sentiasa berzikir Allah, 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 Allah sepanjang masa. Rasulullah bersabda, inna ainaya tanamani wala yanamu qalbi, sesungguhnya 2 mataku menidurkan aku, wala yanamu qalbi, hatiku tak tidur. Apakah maksud hati Nabi tak tidur? Karena semasa tidur, hati Nabi sentiasa terus berzikir secara otomatik Allah, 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 Allah. Jadi kalaulah hati Nabi itu sentiasa menyebut Allah, Allah, tentulah hati Nabi ma'a ismi, tentulah Nabi itu bismillah, dan tentulah Nabi itu billah. Dan amalan ini tuan-tuan diajarkan oleh Rasulullah kepada sahabat, diamalkan belas tahun. Tak salah saya selalu dah sebut dalam kuliah saya, solat itu dan amalan-amalan lain disyariatkan oleh Allah kemudian. Solat difardukan pada malam Nabi di Isra' Mi'rajkan, kira-kira 10 bulan sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Lepas itu puasa pada tahun 2 hijrah, zakat juga pada tahun itu, haji pada tahun 6 hijrah. Jadi soalannya itu, apakah amalan yang diajar oleh Rasulullah diamalkan oleh para sahabat semasa di Mekah sehingga diperlukan solat? Jawapannya ialah zikir ismuzat Allah, Allah, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhah. Ya Muhammad, engkau jangan bubarkan, engkau jangan halau, ya, sahabat-sahabatmu, orang-orang mukmin yang sentiasa mengikuti engkau ke mana-mana. Engkau pedulikan saja, engkau jangan ambil hal desakan orang-orang Quraisy itu. Karena orang Quraisy mahukan Nabi kita Muhammad menjauhkan diri daripada orang-orang Islam. Turunlah ayat ini, wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Karena mereka itu yang Muhammad
sahabat-sahabatmu orang-orang mukmin itu sepanjang hari, siang dan malam sentiasa menyeru nama Tuhan mereka, Allah, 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 yang mereka mahu keridaan Allah. Jadi amal lain tak ada, tuan-tuan. Ada dua amalan saja. Yang pertama zikir Allah, Allah, la ilaha illallah. Satu lagi membaca Quran. Jadi kerana itulah, tuan-tuan, kita nampak berdasarkan hadis Nabi tadi, sekiranya kita berzikir dengan zikir Ismul Zat, menyebut Allah, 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 bersuara di lidah ataupun diam, tak bersuara dalam hati, lama kelamaan kita ditingkatkan oleh Allah. Zikir kita tadi ke tingkat kedua, kita diletakkan di mana? Di ma'a ismillah, beserta dengan nama Allah. Lepas itu lama-lama kita diletakkan oleh Allah di tingkat bismillah. Akhir sekali kita diletakkan oleh Allah billah. Sebab itulah, ya, sebab itulah bila Abu Bakar terlupa, kerana apa itu, tertekan dengan keadaan dan suasana yang menakutkan ketika bersama dengan Rasulullah dalam gua di atas Jabal Sur. Abu Bakar takut. Lalu Rasulullah ingatkan dia, la tahzan innallaha ma'ana. La tahzan innallaha ma'ana. Kalimat Allah ma'ana, innallaha ma'ana. Jadi Abu Bakar teringat baliklah, terimbau balik, dirinya masuk balik ke tingkat ma'allah. Boleh saja, sebab Sayyidina Abu Bakar memang sentiasa berzikir. Cuma suasana keadaan yang sangat menakutkan itu, Sayyidina Abu Bakar terlupa. Diingatkan oleh Rasulullah, la tahzan innallaha ma'ana. Abu Bakar pun duduklah dalam tingkat ma'allah. Jadi ma'allah ni samalah juga maknanya dengan billah. Jadi billah ini, tuan-tuan, adalah satu tingkat tauhid yang tertinggi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita nampak ada 4 peringkat, ya. Dimulai dengan menyebut Allah, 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 Allah. Allah akan tingkatkan ke tingkat kedua, ma'a ismillah, beserta dengan nama Allah. Beserta dengan nama Allah ini, tuan-tuan, boleh kita fahami kalimah Allah itu akan tertulis. Kalau kita boleh gunakan kalimah tertulis, terpahat. Di mana? Di seluruh ruang rohani dan jasmani kita. Di seluruh ruang rohani dan jasmani kita, ya. Ada orang yang berzikir Allah, Allah, Allah ini, tuan-tuan, ya, dia menceritakan bila dah sebut Allah, Allah ini dalam masa yang lama, berjam-jam, mungkin berhari-hari, dia terasa kalimah Allah itu macam jadi apa itu, macam jadi titik-titik hujan yang kecil-kecil yang banyak, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, menyiram seluruh tubuh, zahir dan batin. Jadi kalimah Allah itu jadi lautan, dia tenggelam dalam kalimah Allah. Inilah ma'a ismihi. Setelah itu barulah bismillah, barulah meningkat kepada dengan nama Allah. Lepas itu barulah billah. Ini ihsan ni, bismillah ini. Bila sampai bismillah baru meningkat kepada billah.
Bismillah dan billah ini kita boleh pahami dengan menggunakan hadis Nabi yang lain. Apa hadis Nabi itu? Nabi bersabda, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kita nak ingat balik ya. Asas agama Islam itu ada 3. Pertama, Islam rukunnya 5, kedua iman rukunnya 6, dan ketiga ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Jika anda tidak seolah-olah lagi melihatnya, anda akan terasa bahawa Allah sentiasa memantau melihat diri anda. Ini tuan-tuan, ini dinamakan derajat ihsan. Kalau sampai hakikat Islam, namanya derajat Islam, jadi seorang Muslim. Kalau sampai ke hakikat iman, dinamakan seorang mukmin. Bila sampai pada hakikat ihsan, dinamakan seorang muslim. Derajat ihsan ini tuan-tuan akan dapat kita capai bila kita sampai ke tingkat bismillah. Kemudian akhir sekali ke tingkat billah. Memang susah tuan-tuan nak faham. Tingkat bismillah ini, tingkat dengan nama Allah ini, inilah yang diistilahkan di dalam ilmu tasawuf fana fillah. Sama saja, fana fillah, ya, sama dengan bismillah. Orang yang fana fillah itu dia tenggelam dalam nama Allah, baru fana. Kemudian fa in lam takun taru fa innahu yaraka. Itu ketika itu billah. Itu yang selalu disebut fana fillah, baqa billah. Fana fillah. Kalau fana mesti disebut fana fillah. Kalau baqa billah. Jadi kerana itu tuan-tuan ya, zikir ismu zat Allah itu kepentingannya, peranannya menyampaikan kita ke tingkat ihsan. Bila kita sampai ke tingkat ihsan, kita akan melalui 2 tahap. Tahap yang pertama, kita difanakan oleh Allah. Ketika itulah kita terasa seolah-olah melihat Allah. Selepas itu kita ditingkatkan ke tingkat yang terakhir, kita terasa dipantau, dilihat, diselia, diurus oleh Allah. Inilah tingkat billah. Sesudah kita difanakan oleh Allah, fana billah, maka kita akan diletakkan dalam keadaan baqa billah. Barulah kita menjadi seorang hamba Allah yang sempurna. Barulah kita dapat mencapai apa yang Allah sebut dalam ayat 112 surah Baqarah. Ayat ini patutnya tuan-tuan ingat Ayat 112 surah Al-Baqarah. Kita berhenti sebentar. Nanti kita sambung sebentar lagi untuk apa ini kesimpulan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung sebentar tuan-tuan untuk menyimpulkan apa yang telah saya terangkan. Jadi kesimpulannya, kita perlu membanyakkan amalan zikir ismu zat Allah sama ada secara jihar bersuara maupun secara sir di dalam hati. Kerana antara hikmah yang diterangkan dalam hadis Nabi dan juga dalam Quran ialah kita akan disampaikan oleh Allah ke 4 tahap tadi. Pertama, kita akan disampaikan ke tahap ma'a ismillah, kemudian ditingkatkan ke tingkat bismillah, akhir sekali disampaikan oleh Allah ke tingkat billah. Bila kita sampai ke tingkat billah, kita jadi seorang
yang seorang umat Nabi Muhammad, seorang beriman yang digambarkan oleh Allah dalam ayat 112 surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Bahkan orang yang berjaya menyerahkan diri zahir dan batin menjadi hamba Allah sebaik-baik hamba Allah, sedangkan dia seorang muhsin sampai tingkat ihsan, maka segala pahala kebaikannya disimpan oleh Allah dan tidak ada rasa takut dan juga hatinya tidak berduka cita, hidupnya bahagia. Inilah orang beriman yang sempurna imannya. Ayat 112 surah Baqarah. Asas amalannya selain daripada yang diperlukan sebagaimana yang kita maklum, hendaklah kita membanyakkan zikir ismuzat Allah. Jadi setakat ini untuk malam ni, insya-Allah saya akan terangkan dalam kuliah yang akan datang bagaimana zikir ismuzat Allah ini menyampaikan kita kepada bismillah dan akhirnya ke tingkat billah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina li ikhwanina li akhwatina wa li muallimina li masyayikhina wa li dhawil huquqil wajibati alaina wa li muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wa amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.